Vaya wele siso. Eh? One big football team they are running about. Let's just take and read it.